Mbesa sya vilingi. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Tindata nĩ wa kelĩ wa matukũ 10, mwai nĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023. Nĩenda ũkũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũmbanĩsye nĩ vamwe na mang'endilĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kũng'ea mĩio kanisanĩ wa Precious Saints Dominion nĩ kũya Kitui. Mũvea wa itheka Kenya kũkũlw'a kũlikĩla ngusanĩsyo mũvakanĩ wa Makueni na Taita Taveta. Seneta Mwolote Beth Kalunda kũkũlya Mũsumbĩ Ruto kũendeesya maendeeo Ũkamba. Na asyai Mombasa kũkũlw'a mesũvĩane na ngangany'a ĩũlũ wa kĩsomo kya junior secondary. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩnaũthokya ngũmanyĩthye. Kanisa wa Precious Saints Dominic Church, ũla wĩ Kathivo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩũendee na ũtala wasyo mũnene ĩtina wa nzangili kũtwaĩĩsya ũng'ei masaanĩ ma ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na kũsemba na mĩio ya wasya ya lato wa silingi 180. Kĩko kĩĩ nĩ kya kelĩ vala kanisa ũsu ũnooyĩtwe yĩngĩ matukũ 23 ma mwai mũthelu, na yu ũũngamĩi wa kanisa ũsu ũtongoew'e nĩ mũtavany'a Festus Malombe nĩ makũlya ene nthĩ ala matonya kwona mĩio ĩsu ĩithoosw'a makũne livoti kĩsesenĩ kya volisi kĩla kĩ vakuvĩ namo. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kanisa wa Precious Saint Dominion, ũla wĩ Kathivo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nũvithũkiwe nĩ masangili ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na kũsemba na mĩio ya wasya kĩmanza kya silingi 180,000. Kwĩanana na mũtavany'a wa kanisa ũũ Festus Malombe, nĩ kana ũũ nĩ savalĩ wa kelĩ nzangili isu syĩtwaĩĩsye ũng'ei kanisanĩ ũũ, vala waumbũla kana matukũ 23 ma mwei mũthelu nĩkwatwaĩĩsw'e ũng'ei. Ninyie in charge wa kanisa ũũ tũũngamĩte wĩtawa Precious Saints Dominion Church, ministry ya Fountain of Grace. Na nenda kwasya nĩona mũvea kwa Ngai. Ũtukũ wa kũamũkĩa mũthenya wa ũmũnthĩ, matukũ 9 mwai wa mbee mwaka wa 2023, nĩmasyokie ĩngĩ, o avutani asu kana ing'ei isu, malika kanisanĩ o kwa nzĩa tũteũmanya, na nĩmakuie mixer ya Yamaha ya 16 channels ndune. Nĩmakuie amplifier ya MOSFET ya 5000 watts. Ĩngĩ nĩmakuie microphone sya Shure, na makua microphone ya wire, golden, ũla syonthe nĩ ta sya lato wa 180,000. Malombe nĩwamakũlya ene nthĩ ala makũvikĩa na kwona mĩio ĩĩ kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kĩla kĩ vakuvĩ namo, kana kũvikya livoti kanisanĩ ũsu ĩimenda maikatete kũthooa mĩio ĩsu ethĩa nĩmakũvikĩa na kũmyona ĩithooswa vakuvĩ namo. 23rd, mamina ũkua syĩndũ isu nĩtwasisye na twavoya na twekĩa o Ngai, nũndũ twaĩ na conference ya youth, na ĩndĩ nĩtweethĩiwe na ing'ei, kana andũ tũtonya kwasya ti andũ aseo kũlika kanisanĩ, malikile o na nzĩa tũteũmanya, na malika nĩmeethĩiwe makĩtũkuĩa, nĩmoosie mixer, na moosa hot air dryer, blower ikũnaa kĩtoo, na masyoka moosa mũtũngi wa gas, na masyoka moosa microphone receiver ya Shure, na microphone sya Sennheiser, microphone nzeo mũno. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũthingĩlĩĩla ũsesei kĩsionĩ kĩĩ kya Kathivo vala syĩko sya ũng'ei syĩkathĩĩte mũno na ene nthĩ kwasya malĩ yoo kwĩsĩla nzĩa sya ũng'ei. Nĩngwenda kwasya, kumya appeal kwa the public. Ũkesa ũkomana na syĩndũ ithi syĩithoosw'a, nĩ malĩ ya kanisa, nĩ malĩ ya kũthũkũma Ngai, kũtethya wĩa wa Ngai. Kwoou no ngũkũlye kwa ndaĩa, ndũkathooe syĩndũ sya mũthemba ũsu. Woona mũndũ ũkũta syĩndũ sya mũthemba ũsu second hand, manya kana nĩ malĩ ya kanisa, yũiwe kanisanĩ, na nĩtũũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa no report kana no ũkwatanĩo naitũ kwa nzĩa ĩla ĩtonyekana. Nake Bishop Joseph Nganda, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atavany'a ma Evangelical Alliance of Kenya, nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩĩ ayenda maovisa ma ũsesei kũkĩlya iwango sya ũsesei kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũvetanga mwene nthĩ na syĩko sya ũng'ei ila syĩthĩĩtwe imũtũnga na ĩtina ĩla masangili ta aya matwaĩĩsya wanangĩko. Ĩla mũndũ akwona ve vata kwosa syĩndũ ila sithooetwe na yuutĩa yingĩ na kũng'ang'ana kwingĩ kwa athaithi, ose ate thooa mũnini, ose kenda anange wĩa wa Ngai, nĩtũkumya ũkany'o mũnene kwa mũndũ wa mũthemba ũsu, nũndũ etha atũnga maendeeo ma kanisa ĩtina, atũnga maendeeo ma ndũa ĩtina, na kwĩthĩwa atũla andũ aingĩ ngoo. Twĩkũlya security agencies methwe, nũndũ va kanisa o vala wĩ vakuvĩ mũno na kĩsese kya silikalĩ, polisi methwe makyumaala ũtukũ na maitembea na maisisya kũu kũthaithĩwa na kũla kũkĩkala andũ, kwondũ wa ũsũvĩa mũuo wa kĩla ũmwe witũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kathivo ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na ngewa ĩsu, Onesmus Kyalo, nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla nzama ya itheka ya NLC nĩyendeka kũlikĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya mũvaka katĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla ya Taita Taveta sokonĩ wa Mũtitũ Andei. Ngusanĩsyo ila syumĩĩe ngũ kũkaata kwa ũnyanya katĩ wa kaunti ii ilĩ, vala nĩ ĩtina wa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ, ĩtina wa kaunti ya Taita Taveta kwambĩĩsya ĩtambya ya kwenda kwosany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ Andei. Atumĩa ma mbaĩ ya Akamba maineena ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya kũmantha ũsũngĩo kũkonĩa ngusanĩsyo ii sokonĩ wa Mũtitũ Andei. O ĩngĩ nĩmakany'a ũtongoi wa kaunti ya Taita Taveta kũkonĩa ĩkinya yĩĩ mambĩĩe kwosa. Kennedy Mũlinge nĩwavika ũmbanonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Waende! Waende! Nĩ nduuthĩ ila syakũsiw'e syumwa itatũ mbĩtu sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ĩĩ Christine Saro Kilalo kũvika sokonĩ ũũ na maminista kauta ma kaunti ĩĩ vala ũtandĩthya na ngalĩ sya kwosany'a koti sya kaunti ĩĩ kĩeleelo kĩ kwosany'a koti sokonĩ ũũ wa Mũtitũ wa Ndei. Ĩtambya ĩla yothotheie amũika na atandĩthya ma soko kũmavukusa maiweta Mũtitũ wa Ndei ta wĩ kauntinĩ ya Makueni. Wa kelĩ ũũ atumĩa ma Ũkamba maitwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya sokonĩ ũũ wa Mũtitũ wa Ndei kũthiana ũndũ wa kũmina ngusanĩsyo ii katĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wamo na andĩki ma maũvoo maiweta ta mekũkitĩa mũvaka ũũ na ĩvĩndĩ ya mũongo. Haki yangu lazima nipatilie kutoka Savu mpaka Muthima Spring, Chulu, Mtito wa Ndai Ward. Nazungumza kama mimi mzaliwa wa Kikumbulyo. Mimi ni Mungulyo lingi no. Kuja na funduki kutoka Taita, na mimi nitatembea na mguu nikiuliza haki yangu. Vala mũvaka ũũ wavĩndũiwe kuma vala waĩ ũla nĩ ũsĩnĩ wa Tsavo River kwĩsĩla mũomo wa ĩtina mwakanĩ wa 1992 nĩ minista ũla ũũngamĩe maũndũ ma itheka ĩvindanĩ yĩu, Darius Bella. Mbee wa myaka 10 ĩtina wa ĩtambya yĩĩ kwoswa ĩkwoneka yĩendee kũya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Atongoi ma kĩsio kĩ vamwe na ũtongoi mwavuli wa kaunti ya Makueni maendeka kũlikĩla katĩ na kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũĩkĩĩthya aki ya mũvaka ũũ nĩyakwatĩkana. Junior Mutula Kilonzo, na kuhitaji upatilie huu mpaka kuanzia leo. Sitaki huu mpaka umalize miezi 3. Na ukiwa utamaliza miezi 3, tutatoa nguo, twende uchi. Usitulaumu mwanangu, na kuomba mwichukuu wangu. Bwana Jessica, mama, nakuomba tafadhali, wacha kulala. Mbona umelala sana? Amuka, tupatilie haki yetu. Atumĩa aa na amwe aitũ mayĩyava kana mayĩsa ĩtĩkĩla kũvenwa soko wa Mũtitũ wa Ndei kavindanĩ kala ũlikĩle kwĩsĩla mũomonĩ wa ĩtina. Mwadime, kaa Voi, tawala Voi, tawala Manga, tawala mpaka Manyani, hapo ndio mpaka umefika. Kwa hivyo sisi watu wa Mtito wa Ndei hatutaki kuona hiyo shida, hatutaki kuona hiyo madharau. Na ninakuomba, nimesikia ati umesema mtakuja kuchukua koti ya Mtito wa Ndei. Mkiwa akina nani? Na wauliza watu wa Voi, watu wa Taita Taveta, mtakuja Mtito kuchukua mkiwa akina nani? Wewe twakuambia gavana, wewe Mruto alikuwa mbele yako. Samboja tulikuwa naye hapa kwetu, wao wanaelewa ya kwamba Mtito wa Ndei iko Makueni County. Sisi tuko tayari kutetea mji wetu na kutetea mashamba ya babu zetu, na hatutanyima kamwe, na hatutasonga nyuma, na hatutaenda kando. Tutakaa hapa Mtito wa Ndei, mkikuja mtatupata. Tafadhali, hata mkitumia mbinu gani, Mtito ni ya Makueni, Mtito ni yetu. Vala no kyumwa kĩvĩtu, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla wa Taita Taveta Andrew Mwadime, na ũla wa Lamu Fatuma Achani manakomanie na ũtongoi wa nzama ya magavana va Kenya ya COG kũkonya ngusanĩsyo ii sya mũvaka, na ve ĩkoani ĩendee kũsilwa kauntinĩ ya Mombasa kũkonya ngusanĩsyo ii sya mũvaka wa kaunti ya Makueni na Taita Taveta. Atumĩa aa vamwe na ũtongoi wa wodi ĩĩ mendekethya nzama ĩtheka ya NLC kũvika kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũkwata ũw'o wa mũvaka ũũ mbee wa kumya ũtwi wa mũthya ũnyanya wa kaunti ii ilĩ ũtanamba kũendeea kũkata. Ilipinduliwa huko kwa maofisi chini ya drawers na ikawa sisi hatujui, na ikawekwa katika drawer for almost 10 years, which was brought back to us so that we may be told it is now legally. We cannot accept that. Wacha watu wa NLC wakuje hapa chini, kwa sababu wao ndio wako na hiyo authority, wajue who is right to own where. Naomba tu kwa heshima zote, National Land Commission should take immediate effect. Wakuje Mtito wa Ndei, wa establish where Mtito wa Ndei is, na pia wajue tuko na shida gani, kwa sababu tukiendelea hivyo kunaweza tokea vita, na sisi Wakamba hatuna shida na mtu. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ twĩ na ũkwatyo kana thĩna ũsu wa ngusanĩsyo sya mũvaka nũvikĩĩa na kũthĩnĩkĩwa nĩ mĩvea ĩla ĩkonetw'e ũndũnĩ ũsu. Tũendeea nĩ kana Seneta mwoloote na kyama kya ODM Wandu Beth Kalunda Sengo nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto ethĩwe mũlau kwa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ũaanĩa wa mĩlatĩ ya maendeeo ũsumbĩnĩ ũũ wake, o na kũtw'ĩka Ũkamba kwa vanene wakũnie kula kyondo mwĩta kwa ndongoi ya Azimio Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũnene ũnavĩtũkie. Seneta Sengo eweta kana myaka 10 o yuyu kana ĩla Ũkamba yĩthĩĩtwe yĩũngamĩte na Raila ũnavathũlilwe mũno nĩ silikalĩ ya Jubilee na yalea ũkwata maendeeo kumanwa na imena sya kĩ-ũteti. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Seneta mwoloote na kyama kya ODM Mwandu Beth Syengo nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩkatate kũvathũla Ũkamba maũndũnĩ meũkonya ũthũkũmi na maendeeo taamunĩ ũũ wayo wa mbee mĩsinginĩ ya mĩũngamo ya kĩũteti ĩla ĩneeyumĩlye kula nene sya mwaka mũvĩtu, vala ũtalo mũnene wa akũni ma kula kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba moonooisye kula syoo ngalĩkonĩ ya mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga. Nĩkwĩthĩa nĩkwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda o ĩvĩtũku twĩ kana twĩ side ĩla yĩtawa opposition, no kwĩthĩa tũyĩthũkũmwa nesa. Kũu nĩĩkũlya silikalĩ ĩla yĩvo ĩ kana ĩthũkũme mwanenzi na mũno mũno Akamba, vate kũsyaĩĩsya manee kĩthĩanĩ kĩva, nĩkwĩthĩa mũsumbĩ anyuvwa nĩ wa andũ onthe. Seneta Syengo nĩwakũlya President Ruto mwaka ũmwe wa 2023 ambĩĩsye kũthũkũmĩthya mĩvango yake ĩla ũnathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Ateti ngalĩkonĩ ya Azimio methĩĩtwe maitũla mũtĩ President Ruto na silikalĩ yake kwa kũendeea na mĩthyũmũ ya ũteti na mawatho angĩ mĩthenya mbee wa 100 kuma silikalĩ ĩĩ yalika ũtongoinĩ. Na ianĩsya mawĩvĩto na mawathano make onthe kwa andũ onthe ma Kenya. Ĩndĩ yu 2023 nĩĩkwatya kana serikali nĩkwambĩĩa wĩa kwa kwĩyumya kũnene na ti mawathano. Nĩwathuthya atongoi onthe asakũe kũmantha nzĩa sya kũkwatana vamwe na kũmathũkũma ene nthĩ vate na kũkinyĩana isando. No kyumwanĩ kĩvĩtu, vala mbunge ya Senate ĩnalasimĩkie kũmwĩtaana na kũmũtũngĩa ovisinĩ ngavana wa kaunti ya Meru Mwandu Kawira Mwangaza ĩtina wa kũng'uthũlwa nĩ mbunge ya kaunti ĩsu. Nĩtwĩthĩwe tũte na mĩtũkĩ mũno ya kumya andũ ũtongoinĩ kana impeachment, nũndũ impeachment ti oyo nzĩa peke yake ya kwoloota makosa ma mũtongoi. No vethwe na nzĩa sya kũkwatĩanĩa na kũtũlana mũtĩ kwa kĩwĩanĩ, ĩndĩ nũseo kũnenga kĩla ũmwe ĩvinda ya kũthũkũma. Na Seneta Beth Syengo nĩwathingĩla no kana kwaĩlya ũthũkũmi wa mbunge ya Senate, veĩthĩwa vata wa kũvĩtũkĩthw'a kwa kĩnandũ kya maseneta kya Oversight Fund, kĩla kĩũmatonyethya kwĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa magavana na mbunge sya kaunti nzikayonĩ sya kũsũvĩa ilovia sya mwene nthĩ ũtongoinĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. Nũseo o na masenators manengwe oversight fund, nĩ kana wĩthĩe ũthũkũmi nĩwethĩwa wĩ mũvũthũ kana wĩ laisi ingĩ kwĩakĩkĩĩsya kana devolution nĩyathũkũma. Ithyĩ ta Senate nĩtũsyaĩĩsyaa devolution kana ung'atuzi kana silikalĩ ya mũtiũko, nĩ kana twahakikishe kana silikalĩ sya mũtiũko nĩsyathũkũma na nĩsyathũkũma ene nthĩ nesa, nĩkwĩthĩa ũthũkũmi wĩ vakuvĩ angĩ na ene nthĩ kwa silikalĩ ya mũtiũko. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavinda kaa vatialĩte mĩthenya mĩvũthũ masukulu mavingũwe, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyakũlw'a kũnenga amanyĩw'a ĩvinda ĩanu ya kũsoma mavingũa masukulu mate kũtũmwa mũsyĩ kũlatya fees. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Potter's House mũsyĩnĩ wa Kitui, Bishop Charles Kimolo, vala waweta amanyĩw'a kwĩkala sukulunĩ mate kũkuĩwa fees nĩ kũmavetana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya ũtuma malika mũisyonĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyakũlw'a kavindanĩ kaa vatalĩte syumwa ilĩ masukulu mavingũe kwa tamu wa mbee mwaka wa 2023 ĩĩkĩĩthye kana amanyĩw'a mavingũa masukulu nĩmanengwe ĩvinda ĩanu ya kũsoma mate kũtũmwa mĩsyĩ kũlatya fees. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kũla kwĩ mũtavany'a wa kanisa wa Potter's House vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Bishop Charles Kimolo, vala aineena na andĩki ma maũvoo waweta kana amanyĩw'a nĩmaĩle kũnengwa ĩvinda ĩanu ya kũsoma mate kũlũngĩlwa fees nĩkwĩthĩwa makũwa sukulunĩ, kĩĩ nĩkĩtonya kũtuma malika mĩtuonĩ ĩte myaĩlu. Naenda nafasi ya kurudisha watoto shule. Nauliza serikali ipatie wazazi kitu tunaita amnesty of some kind. Watoto wasipelekwe shule, wamefika na baada ya wiki moja wanarudi nyumbani. Inaumiza sana sisi wazazi. Kwa hivyo, wanapoangalia mikakati ya shule kufunguliwa, watuwekee hata kama ni 3 weeks, watoto at least watulie shule, na baada ya wiki 3, 4, 5 ndio warudi nyumbani. Kumekuwa na hiyo commotion, na unajua when that commotion is there, watoto wanapoteza, wazazi wanapatwa na magonjwa, maana mtoto akifika nyumbani, mzazi atapatwa na magonjwa, maana hajui atatoa fees wapi. So wakati tunarudisha watoto shule, serikali inaweza kaa chini na ikaangalia, Ministry of Education inaweza kaa chini ikasema, watoto wakireport for the next 4 weeks, kusiwe mtoto wa kufukuzwa akiwa na fees ama hana fees. Ĩngĩ, Bishop Kimolo nĩwakũlya ene nthĩ na Akenya onthe kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo mainenge silikalĩ nene kwĩsĩla ũtongoinĩ wa President William Ruto mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ vate kũnyungunĩsya nĩkwĩthĩa silikalĩ nĩ nzaũ na no nginya ĩnengwe yanya ya kwia mĩtalatala ya ũthũkũmi ĩtina wa kwambĩlĩlya kũtwaĩsya ũthũkũmi wayo mwaĩlu kwĩ ene nthĩ. Patie serikali nafasi. Kuna kitu inaitwa goodwill. Tuwapatie kama miaka 2 goodwill. Tuache kunungunika kwa kila jambo. Baada ya miaka 2 tunaweza kuwa-evaluate, tuwaambie, "Hii miaka 2 mmekaa na hakuna kitu mmefanya. Tunaona sasa mmeshindwa." Mara nyingi tunanungunikia serikali, tumeiweka tu, hata haijamaliza mwaka, tumenungunika, tumetuma mikono, na hata goodwill hatujawapatia. Ĩũlũ wa amanyĩw'a ala meũthi kĩlasi kya Form 1, Bishop Kimolo nĩwaelesya ta ũũ. Haswa hao wanaenda Form 1. Serikali inaweza kuangalia ni kiwango gani ya school fees ambayo ni lazima ilipwe. Maana mtoto akienda Form 1, wakati anaenda shule, hajawahi kanyanga shule, akifika shule, ni mfano napeana, akiambiwa arudi nyumbani kwa sababu hana ile fees ya kutosha, inamvunja moyo sana. Na ndio unaona wengine wanaingia kwa pombe, wengine wanaingia kukula vitu mbaya, maana amekuwa frustrated. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngũkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeela jinsi ya ũthatu ũsu to positive, ĩkethĩa kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Nĩonasya Maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December twathata. Ona mũthanga wa mbolela, ene Biblia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũkeka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa syana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai novo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e vamwe. Director mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Peter Magiri, nĩwakũlya asyai kauntinĩ ĩsu kwĩthĩwa me metho na masukulu ma kĩmbene kana private, na ala mekũtangaasa kana nĩmetĩkĩlĩthĩtw'e kwĩthĩwa na sukulu kana ilasi sya junior secondary. Aineena ovisinĩ wake, Magiri nĩwaweta kana kũvikĩa yuyu vaiĩ sukulu ona ũmwe yĩvo ya silikalĩ na ya kĩmbene yambĩte ĩtĩkĩlĩthw'a kũendeesya junior secondary schools. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineena ovisinĩ wake, director wa kĩsomo vaa kauntinĩ ya Mombasa, Peter Magiri, nĩwendaa asyai kwĩthĩwa me metho na masukulu ma kĩmbene kana private, na ala makũtangaasa myanya ya junior secondary schools. Mpaka sasa hakuna shule ambayo imesajiliwa. Kwa sababu gani? Serikali imetoa mwongozo wa kukagua hiyo mashule, na ndio nimesema ilianzishwa jana kila pahali, everywhere in the country jana. Kwa hivyo wale wazazi ama wale walimu wanatoa hiyo miongozo ama joining instructions, tunaomba wangojee. Wazazi tunawaomba wangojee kabla ya kukimbilia, kwa sababu vile nilisema, kuna wale private investors, na unajua hata wao wako kwa biashara, kwa hivyo wanakimbilia. Na unajua mzazi, mwalimu akinunua uniform tayari, akiambiwa aende shule ingine, ataanza kuongea mambo ya hii uniform. Kwa hivyo, kwa wiki mbili zijazo tutakuwa tumetoa mwongozo. Magiri nũkũweta kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwambĩĩsye ũkunĩkĩli masukulunĩ ma mũsingi kũthima ũndũ meyũmbanĩsye kũkwata amanyĩw'a ma junior secondary kwa kũthũima ũtũĩka wa alimũ, kana masukulu aa nĩmaandĩkĩthye na kwĩthĩwa na syĩndũ ila syaĩlĩte kũendeesya kĩlasi kya grade 7 na ĩla nĩ junior secondary. Well, there is an assessment tool that has been issued by the Cabinet Secretary through the Department of Quality Assurance. It's the one that we are administering. And we are going to visit every school. The officers will go to the school in person. They will capture all the relevant details that are required. Key of them being, one is the enrollment of that school. The second one is the physical facilities. Does this school have enough rooms? At least two rooms that we can start the junior secondary with. The other thing that we will be considering most is the number of teachers and the qualification of teachers. Nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũũ wĩtwaĩw'a masukulunĩ onthe vaa nthĩ ya Kenya, vala wenda asyai kũũmĩĩsya nginya matukũ 20 mwainĩ ũũ wa mbee, yĩla livoti ĩkũvikwa kũla kwĩ silikalĩ kũmanya namba ya masukulu ala makwĩtĩkĩlw'a kũendeesya masomo ma junior secondary. We will be assessing both public and private schools. We will rely also so much on private schools because of the 100% transition. But we will not approve a school because we also need numbers. It is the school that will meet the laid down criteria, because we also want to ensure that there is quality teaching. We will also be keen on private schools, especially on the teaching staff. So if they don't have qualified teachers, then they will also not be approved. Amanyĩw'a mbee wa milioni 1.6 na ala manekalĩlye mũtiani wa grade 6 nĩmakwĩkwatĩw'a kũlivoti sukulunĩ sya sekondalĩ kwambĩĩsya matukũ 30 mwainĩ ũũ wa mbee. Ndio. Naam. Number one. Mwingine? Magiri nũkũweta kana kaunti ĩĩ ya Mombasa yĩna masukulu ma mũsingi 97 ma silikalĩ, vala masukulu ma kĩmbene kana private mawetwa kwĩthĩwa ne 400, vala masukulu 280 katĩ wa maana asu ana meyandĩkĩthĩtye na mũtiani wa KPSEA. Ĩngĩ amanyĩw'a 12,592 nĩmo manekalĩlye mũtiani nthĩnĩ wa masukulu ma silikalĩ, vala amanyĩw'a mbee wa 22,000 manekalĩlye mũtiani wa KCPE masukulunĩ ma private. Ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũaany'a iwanza sya masukulu ma mũsingi o vamwe na myako, vala myako ĩmwe ĩkethĩawa ĩitũmĩka nĩ junior secondary. Wale walifanya kwa public schools, there were 12,592. In the private schools, they were around 22,000. So we are transiting around that something thousand. I'll get the real figures. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩtiana na ngewa ya kĩsomo nĩ kana kumana na mũnyao mwingĩ kwĩkũmbĩla kaunti ya Makueni, yu silikalĩ wa kaunti ĩsu nĩũendee kwaka masilanga kũvetanga mũnyao kĩsionĩ kĩu ũla umana na mbua nini. Ĩmwe katĩ wa silanga ii nĩ Ndukuma, ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Makueni, ĩla ĩvanĩĩwe kũtethya andũ mbee wa 5,000. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Katĩ wa syĩndũ imwe ila ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior wathanĩte atanamba kũlika ũtongoinĩ, na no kaĩle wamina kũya kĩthitũ, nĩ kũmina kana kũolanga thĩna wa kĩw'ũ kaunti ya Makueni, na ũla wĩkũmbĩlĩte kaunti ĩno kwa kavinda. Mũnyao ũla ũnavĩtũkie ũituma maũndũ makĩetanga na kũtia mũo wa kĩw'ũ ne kĩndũ kya kũneenanĩsya kĩla mũthenya. No kavindanĩ kaa nayo mbua ĩkũsĩĩiwe, silikalĩ wa kaunti naw'o nĩwambĩĩsye kwonekana kũkũna matambya nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ, na nĩ vaa na vala silanga kauta ivanĩĩwe kũvukũw'a na ingĩ kwĩnzwa. Silanga wa Ndukuma na ũla wĩ sub-county ya Makueni ũyambĩĩsye ũthũkũmwa, ũndũ ũla kwa ene nthĩ nĩ nzeve ya ũthyũmũo kwoo kumana na kĩw'ũ kwĩtha kĩ mũo kĩsionĩ kĩĩ. Hii dam ilichimbwa mwaka wa 1953 na imekuwa na maji, inakuwa inakaa na maji, ilitengenezwa na mkoloni, inakaa na maji, na maji inakuja inakauka, ikikauka tunaendea maji pande ile ingine ya chini, kuna visima ziko hapo, tunatoa maji hapo, tunakuja kuchota na punda, tunapeleka manyumbani. Lakini kwa huu wakati sasa, gavana ametukumbuka, ameona huu mradi umekuwa ni mradi mzuri kwetu kama wananchi. Kwa tunataabika na maji kwa muda mrefu. Sasa ni karibu miaka 30 na kitu ambao tukipata shida ya maji, kwa sababu hii damu ilifunikwa na mchanga, matope, na maji inakuwa inaingia, inaenda kwa haraka kwa sababu desiltment iko juu sana. Miaka nyuma 10 na kitu ilikuja ikakaguliwa, ikapimwa na ministry, desiltment ilikuwa mita 8 chini. Na vile county imeingilia, sasa tunaona mambo itakuwa mzuri. Vile wanaendelea, wameweka beacons vizuri, na ikipanuliwa mpaka kwa beacons, hii maji itakuwa inatoshelea. Mũsyĩ mũnene wa Makueni, ũla nĩ Wote, nĩw'o wĩthĩĩtwe ũkĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa kĩw'ũ. Mang'oi ala mathiũũkasya kĩw'ũ me nthĩnĩ wa ũneeni wa kana maĩlĩte kwonekana nthĩnĩ wa soko ũũ mũnene, ũndũ ũla ũnengaa silikalĩ wa kaunti ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana nĩyanyaĩĩsya kĩw'ũ kĩteũtilĩka kũla kwĩ ekali ma mũsyĩ ũũ wa Wote. Ĩndĩ kĩu kyaema nĩ kana mang'oi aa nĩmekũendeea na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kũla kwĩ ene nthĩ na ekali ma mũsyĩ wa Wote. Tũete kĩw'ũ at doorstep. Wĩthĩa sawa kĩw'ũ Kĩw'ũ kĩvo, lakini kĩw'ũ kĩvo kya mang'oi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Twĩ maũndũnĩ ma kĩw'ũ nĩ kana waki wa silanga wa kwa Kĩmũyũ ũla wĩ ũtũinĩ wa Ũsewani, Makima, Ũkamba wa Mwea, na ũla ũkwĩkwatiwa kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 7 wĩkwatiwa kwĩtha na ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kavindanĩ ĩla ũthela. Kĩsio kĩĩ kĩ vaasa na mbũsĩ sya kĩw'ũ na ene nthĩ nĩ manyamaa mũno kumana na mũo wa kĩw'ũ. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Embu, Florence Ndinda Musyoka, na kwoou silanga ũũ nũtethya vanene. Mwandĩki witũ Ben Mũsaũ nũthokieie mũlati ũyũ na atũmbanĩsya livoti ĩno. Silanga ũyũ na ũla wĩ na ũtonyi wa kwia mbee wa lita milioni 10 sya kĩw'ũ wĩkwatĩw'a kũola ũnyivu wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ ĩtina wa kũkolany'a kĩw'ũ kya mbua na kĩla kĩkethĩawa kĩitũmĩwa nĩ ene nthĩ kwa nzĩa sya kũnyw'a na kũnyithya indo syoo. Vaa ve thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ na vai ndovoi, vai sand dams. Ũsĩ tũkutaa kĩw'ũ Masinga Dam kilomita 10, na ta yu kĩw'ũ kĩte kingĩ Masinga, ũsyongaa ũkavika 15 kilomita kũthi ũkwata vuvu kĩw'ũ, na ĩva kũu ve ing'ang'i na nguũ na syĩndũ nthũku syĩsaa andũ kũu. Twathi ũsĩ wa Thivo ũla ũtũthengeangie vakuvĩ nĩ kilomita 10, navo no vaasa, na ĩmwe nĩwambaa ũng'ala, ũkethĩa vai kĩw'ũ. Yu kwoou tũnavikĩsye andũ ma vaa nĩmakũlilye maseũvĩw'e ndemu ya ĩno. Mbesa ii tũnengetwe nĩ silikalĩ kuu kwĩsĩla ũseo wa ngavana witũ Cecily Mbarire na MCA witũ Nzangi na administration na support ya community. Kĩw'ũ kya andũ kũnyw'a na ng'ombe. Tũyenda kĩnyivye mĩtĩ o na ĩmwe, nũndũ tũi na kĩw'ũ kya kwĩana. Nĩtwĩsa kũka silanga syĩthĩwe syĩ nyingĩ kũũ, na tũmĩthanthangie twakwata mbesa nyingaingĩ mbee weno, tondũ tu tũyĩtĩkĩla yu andũ mekĩe vombo vaa mambĩĩe ũkũnĩĩa mbemba kĩw'ũ. Ene nthĩ aya nĩmaelesya ũtanu woo maiweta ta maendaa mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ, ĩndĩ yuyu mena ũndũ wa kũtanĩa nĩkwĩtha mena wĩkwatyo wa kũtetheka na kĩw'ũ kya silanga ũyũ ĩtina wa mbua kua. Twĩ na ũtanu mwingĩ vyũ nũndũ kwĩthĩwa ĩla ngavana wookie kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Mwea, agenda kuma namba 1 nginya namba 20 yaĩ kĩw'ũ, na ũũ nĩ wĩa mũseo wambĩĩa naw'o, tondũ nĩkwatĩa myei yake yu nĩ ĩtatũ kuma alika kĩvĩlanĩ, na nĩtwambĩĩa kwona matunda ma ũtongoi wake. Ithyĩ kana atĩ andũ ma Mwea twenda kwasya, ĩĩ nĩ history. Kwathwa kĩw'ũ na kwoneka. Myaka yonthe ĩla twambĩĩie ũkũni wa kula na asyai maitũ mambĩĩie ũkũna, matavaw'a ũvoo wa kĩw'ũ, na mũtongoi ũla wanyuvwa na eeka ũndũ watha andũ, nĩasya yu nĩ Ngavana Cecily Mbarire. Mbee nĩtũnga mũvea mũnene mũno kwa silikalĩ nene kwondũ wa kũtwonea kamwanya kũ ũtũnenga kĩw'ũ, nũndũ kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. O na wasisya kũũ mĩũnda ĩkĩtaa kũĩmwa na andũ mayĩnũka, nĩkwaaĩe kũndũ kũtũwa nũndũ wa mũo wa kĩw'ũ. Ĩla tatũma makasya maitũ maikuta kũya kĩw'ũ kũya Thaana, aingĩ tĩtanaa atumĩa twoona ĩkasya yaumĩla mũvĩa, nũndũ yĩendaa ĩkavosoka na ng'ombe syonthe ikw'a o vamwe na ũla e nayo. Lakini yu vethwa vaa kũndũ vethwa kĩw'ũ vava, nĩtwĩthwa twavungũangya ikuũ sya andũ maitũ kwondũ wa ũthela. Kĩla kĩngĩ nĩtũũtũnga mũvea mũno kwa silikalĩ ya kaũnti kũtwonea ĩndĩ kwĩka na ngwatanĩo naitũ na kũtũtetheesya na ũtũnyuvĩa waziri wa kĩsio kĩĩ kitũ, Florence. Nũndũ nũtũkwete kw'oko mũno na kyathĩ kĩtambĩa nambĩĩa nĩ nake, na nĩtũtatĩte ũnoa nĩ nake mũno na ĩtambĩĩa kwona matunda. Kwĩanana na Florence, na ũla nĩwe minista mũveni wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Embu, nĩ kana ũno no mũvango ũmwe katĩ wa mĩvango ya kũĩkĩĩthya nĩmaũkitana na mũo wa kĩw'ũ sub-kaũntinĩ ĩno ya Mwea. Ve kĩw'ũ tũmanthĩte kĩnene kĩĩtwa Mwea Makima from national government na kĩna Tana Water Works Development Agency, o na kwĩsĩla vala ve anene maitũ, Cecily Mbarire wa governor, na kwĩsĩla vala ve Anzangi na silikalĩ kuu. Kĩu nĩ kya about 1 billion, na kyumĩte Thiba Dam, kĩla kĩũnyithya kũu kw'onthe. Nĩ kĩw'ũ tweteelete, lakini kĩtanamba kũvika, no mpaka twĩthe first aid ya mwananchi wa Mwea. Amwe katĩ wa mawatho ala ngavana wa kaũnti ĩno ya Embu, Mwandu Cecily Mbarire, ũnavikĩĩte na ũmatha ene nthĩ ma wadi sya Makima na Mwea nĩmooneka maendee na kwĩanĩa, na mũno mũno ĩtina wa waki wa silanga ũyũ wa kwa Kĩmũyũ, ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũtethya andũ mbee wa 500. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa ũsewanĩ wa ndinĩ ya Makima, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kĩthito kyake kwaĩlya ũthũkũmi wa maovisa ma volisi kana Kenya Police. Ruto nĩwatongoesya kyathĩ kya kũvĩta kwa maovisa ma volisi kũya kĩmanyĩsyonĩ kya Kiganjo ĩla yĩ Nyeri, ayathana kana silikalĩ wake nĩwĩyũmbanĩtye kwaka myako yaĩlĩte ĩla ĩkũtetheesya maovisa asu kũĩkĩĩthya ũseseei kwa Akenya. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kavindanĩ kaa, maovisa 2881 mamina maũvundĩsyo kana police pass out parade kĩmanyĩsyonĩ kya Kiganjo kauntinĩ ya Nyeri, Mũsumbĩ William Ruto na ũla eĩ mũtongoesya wa ĩseso yĩĩ nĩwathingĩlĩĩla watho wake wa kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ma maovisa ma ũseseei nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana maovisa aa nĩmathũkũma kwa ũuu. Concern of the importance of health and psychosocial needs of police officers, the government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. Additionally, two fully equipped National Police Service hospitals are complete and will soon be ready to serve members of the force, including their families. This will ensure that the police finally have access to priority, dedicated, and appropriate facilities for physical and mental wellness. To optimize the crime-solving capabilities of our modern, professional, and efficient police service, the government is enhancing its investment in National Forensic Laboratory to ensure that it has the necessary modern equipment and facilities to conclude complex investigations and significantly improve the success rate in supporting prosecution of criminals. Mũsumbĩ nĩwaweta kana wathani ũũ wĩkĩĩthw'e nĩ andũ ala manolootiwe kũthĩnĩkĩa maovisa aa nĩ kenda kwaĩlangya maũthyũlũlũko ma maovisa aa kana Police Services Reforms Task Force. Mwendo, Mheshimiwa Rais, na kuingia katika ule mwendo wa kasi. Nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyambĩĩtye ĩseso ya kũmakĩa nyũmba nene na sya ndĩvi nini, kana affordable housing. Connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage facing members of the police service. And I want to ask the leadership of our disciplined forces, from the army through the police, all the way to our prison officers, to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective and much more efficient by ensuring that their children and their families are properly catered for in decent, affordable housing. O ta ũu nĩwoosa mwanya ũũ kũmakathĩa maovisa aa kwa kũmina movundĩsyo aa na kwia mathayũ moo mũsitalĩnĩ wa mbee nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Minista mũveanĩ wa ũseseĩ Kithure Kindiki nĩwaweta kana mũvea ũũ nĩwĩyumĩtye kũthũkũma wĩ mũamba nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwaĩkĩĩthw'a, akũelesya kana kĩĩ kĩkaĩkĩĩthya kwĩana kwa uchumi wa nthĩ ĩno. Officers, institutions in this sector will work harmoniously and in synergy to ensure we support you to realize peace, security, and tranquility in our country, on the basis of which our economy will grow. Faith Koome nake na ũla nĩ Inspector General wa volisi nĩwaweta kana amemba ma kamitii kaa ka kũthĩnĩkĩa mĩthũkũmĩle ya maovisa aa nĩmanaĩe kĩthitũ kwĩo, vala wamũtũngĩa mũsumbĩ mũvea kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ma maovisa. So nakuhakikishia kila wakati they are ready to kuchunga mali ya nchi, mali ya wananchi na kulinda wananchi wetu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siitwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nĩnaĩ fix, nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyeũ ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Ndio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua easya silikalĩ nĩkwendeesya ngwatanĩo ya Kenya na nthĩ ya South Sudan kũlũlũmĩĩlya ũũmwe wa nthĩ ii ilĩ. Gachagua easya nthĩ ii ilĩ nithũkũmanaa maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma maũtandĩthya na wĩw'ano wasyo syĩ ilĩ nũkũendeea nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtandĩthya ũũ nĩwaaĩla. And watch our wildlife. We have rhino. That's a very precious animal in Africa. And we have a lot. Sudan and Kenya enjoys excellent and cordial relations for many years. I've invited you here for us to explore possibilities of greater cooperation in matters trade and business between Sudan and Kenya. That your country imports a lot of tea from this country and would like you to even import more, because we have the best tea in the world. Business between the people of Sudan and the people of Kenya, and we have greater cooperation. Mũyumbe wa tene wa Nyeri, Ngunjiri Wambugu, easya yu nĩ ĩvinda ya ekali ma kĩĩmanĩ kana Mount Kenya kũmũkwata mbau Rigathi Gachagua ta we ũmaũngamĩte kĩsionĩ kĩu maũndũnĩ ma ũsumbĩ. Wambugu easya ngwatanĩo ya Azimio nĩyathelile, na yu nĩ ĩvinda ya atongoi ala asakũe kũthũkũma Akenya na kwĩanĩsya syĩndũ ila mathanie ĩvinda ya kampeini. Initially, when he started doing the things he was doing, like many people, I thought he was taking it a bit too far, that he was overdoing it. He was creating a niche that would make him look like a political buffoon. But gradually, you're starting to see this looks like a guy who has a plan. He literally cut a niche for himself. His power of messaging is brilliant. Recently, as the year was ending, he said that as we get into 2023, maũndũ nĩ matatũ. Mambo ni tatu. We are going to be dealing with tea, we are going to be dealing with coffee, we are going to be dealing with milk. That is a powerful message. If he is able to keep on that message, it's a kind of message that can bring the entire region behind him. And I know there are people who feel like he's concentrating too much on the region, that he should remember he's the deputy president of the country. But then he's also telling us that everybody comes from somewhere. Whether you are chief minister, you have issues about sugar in Western. Whether you come from the coast, that you get into office to deal with where you come from and the rest of the country. He has set his agenda. He's saying that him is going to be dealing with tea, he's going to be dealing with coffee, he's going to be dealing with milk. Now, those are things that everyone who comes from where he comes from, which is the Mount Kenya region, which comes from Central Province or Meru, or those of us who come from Nyeri, we are looking at him and saying, "Well done. If you can deliver that one, we will listen to you." And this is how you start getting onto your way of being a regional kingpin, because as we said, it is a process. Maovisa kuma nzamanĩ ya mũvĩla wa maaũ nthĩ syonthe, FIFA, yĩ mwamba na ala ma nzama ya kũũngamĩa mũvĩla ũũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa, CAF, kwĩ ĩyoo nĩmavikie maovisinĩ ma nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya maovisa na ala ma FKF nĩmaneenanisye ũndũ wa kũkĩlya mathaũ Kenya. Kũthoka kwa FIFA na CAF kwĩũka myei mĩvũthũ ĩtina wa Kenya kũvetangĩwa mũngũ ũla yakũnĩtwe wa kũsiĩĩwa kũthaũka mathaũ ma nza, mũngũ ũla wavetangiwe mwai wa 11 mwaka mũvĩtũku. Ĩtina wa ũtongoi imbya kũlika na minista mweũ wa mathaũ Ababu Namwamba kwoseleela ũtongoi. How are you?